Non Hallelujah, amen. Arnam anong pathe sena. Karjong kangthir ening pathe angtanglo. Karjong kangthir edet pathe angtanglo. Karjong kangthir ilitum along nangletanglo. Hallelujah. Ilitum akeso do-an ta alangli pen pamebom sena. Labangso Karbi Anglong ahavar angdengpi Jisu Khristo arat pacheplang nang. Ilitum adontin ahumtin along Khristo arat nangpale sena. Diphu Pastorate amondoli tin along ning kangsam pedo sena. Hallelujah. Kaningve akeso si aningvelo. Lasi ladak keso ke-un-e atum aphan kardom kepiji penang an longthulo. Lasi piningve alanglitum aphan kardom kepi. Lata kenangsotpiklo. Ning arlu matha-elo. Soitanpi apotsi Khristo asong atum aphan nangkepesung bomlo ma? Ilitum kehai thek ajakong dolo. Khristo amen pen ke kadokave ilitum klem theklo pu chechinilo nang. Setame laso angbong Honghari korte angjir atum ta dolo. Alanglitum setame nangkroipo, lasi me ta mebompo. Halaso alam kangthir arju selam. John ketok abirta keme angdengpi 7. Angdengso 37. John ketok abirta keme angdengpi 7, angdengso 37. Mei kachekak arni atheke, meipi arni Jisu arjap thersi, ase kethe pen pulo, kang-i ta bang nelong pevang non, pevang ra pejun nang. Atheke hastro pulo, neliphan kekroi abang aning arlu pen chethe kepi alam, alangso liji, karjong alam jirsi Jisu labangso alam pudamlo. Atheke alangliphan kekroi atum an labangso karjong longji, pima labangso ahut ap karjong kipelang. Atheke Jisu aphan pathursi adak atur kipelang. Mei kachekak arni Jisu Khristo arjap thersi, lang kang-i ta bang aling nelongle pevang nang. Alangli ning hang ateng pen akejoi pen pejun chenang pulo. Along kaprek 1 Korinth Angdengpi 3, angdengso 5. Tangte Apollos komatlo, lapen Paul komatlo, nelitum ke Arnam aban chot. Nelitum pen ajoksi nanglitum Khristo aphan kroilo. Hemphu nelitum akamsi nelitum abangphutin ta klembomlo. Neli elo, Apollos langchorlo. Neli elo, Apollos abang langchorlo. Along kaprek langthulo nang. Ibri angdengpi 4, angdengso 12 anvet langthulo nang. Arnam alam ke reng-et, lapen kam klemvoi, lapen lake angso hini anokjir apar remu, lake chethe pen karjong adap, lapen ase pen arkleng adap anta pale dam un. Hallelujah. Lapen ning kamatha lapen akar-i anta chinipetlo. Arnam alam ke reng-et, reng-et pen ajoksi kam klemvoilo. Kam klemvoi pen ajoksi lake angso hini anokjir apar remu, hile apar here mememu. Lake chethe pen karjong adap, chethe pen karjong adap, lapen ase pen arkleng adap anta pale dam un. Lapen ning kamatha lapen akar-i anta chinipetlo. Hallelujah. Arnam alam ke reng-et. Ilitum ning kamatha anta chini. Ning kamatha anchot ta kali. Ilitum akeso, konat angdeng lo ma keso, angkleng ma, ok ma, chini-et, karjong lapen ok ta bahak thek ajakong dolo. Hallelujah. Arnam alam karjulong pen ajoksi kadokave aphuthak Arnam ahirjume pavedonang. Amen. Kaningve, ning arlo lam sonthom dolo, pacherappo. Akejusi lo apotsi, eson abangke non ilitum karjulong Jisu Khristo meipi kethe along damjoilo, dunjoilo pu alam ta thanpo. Lasi ladak Diphu Pastorate pen crusade nangkebiji pura alanglitum keja atum pen agen kedo-an pen kachingvaidet aphi neli thangta kali aphansi nanghanglo. O, alanglitum ke nephan chini pamemelo rokom, ne ke lu bayo monitlo, jakong ta abutanglo, no ta ahok avelo pusi neli methang mamat chemathalo, erak duklo. Setame Karbi Anglong batai isi aphong mek pen ketheklong, keng pen kedonglongji aphan inut pastor ahem asor K. Lalremruati pen chiklo jonni nephan Karbi Anglong kapatheklongji aphan karjong kangthir, Karbi Anglong ahavar angdeng an kapeleji aphan alangli Arnam ardomlo, todak ta an chechepin pen alangli ardombomlo pu. Ning arlo pen mathalo, la-an ajakong kethe apotsi nephan kardom kepi atum do-oji bon pusi neli mathalo, ti lasonthot an chopadokdok ahut ali alangli phone pen nangchingkilo. Apor do ma phone pen lomso, nephan apor pithekji ma pulo. O, nangning hang aling kopilo, ningje tha pulo. Pini ke labangso crusade apharman lapen nangli pharman aphan an kehum pen kardom pilo. Laso un ahut soitan pen netum chedanpiklo. Setame soitan che aphan kehaidet pen nanglitum crusade amei along karjong kangthir arveng kapeteleng pen nangletanglo pusi achar pen ne chinitek tanglo. Hallelujah, amen. Karjong kangthir kevothung asonsi ilitum along nangvanglo. Aning keding, aning keme, ilitum aphan thanlo. Hallelujah. Lasi kaningve, ningrun hup pen nanglitum akeso do-an kemevekji. Arnam alam reng-et apot, kam klemvoilo apot, nanglining kosonlo ma, akesung ta Arnam chinilo, neli kesung ta chinilo. Isak Killing aphan jasemet toro alam thanlo neli. Ha Mizoram pen lunsepi lunsepo kevanji aphan chesiklo. Alanglitum ta chesikbom un ahut, Arleng alun atum chininedetji puthulo. Kalanglo. Neli ke Karbi Anglong ahavar jui damlang. Chiklo ejon ta tahai. Hapte isi tahai. Methang pen program si thekthedetlo apot choklo. Mo crusade kaprek along, along along kedam un ahut nanglitum aphan ponpo de, ning oiri de pusi alanglitum ta aphan ta thanlo, laso ahut alangliphan thanlo, lun kelunji aphan, anut kaprek aphan ponpedet si nangliphan si akha ponpo. Jonglo, Arnam toilo tente pusi alangli ta nangthadunlo. Tove, a tove ta kali, todap baji 3 pen alangli lun kelunji, tove baji 2 pen Arnam nangkethan pen, thurplut si pastor lam langbom langbom pen, o, neli non mamat message pen lutdundelo tangte neli ke katengne tap. Mo, ladak secretary pen lam kepeklang un ahut ta ning arlu pen karjong kangthir ko-an manghu memelo ma pu kachematha. Mondoli asar pen nang o si ne chinit chotlo. Hallelujah. Lason helo ahut pen kedo monit cheplangdet titi neli ke. Ne hem ariso abang ta nephan chingkibom un ahut ne kethakdunde. Neli ning arlu ke vomu ason pateleng si Arnam ahem kangthir along alangli pen jalanglo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Non thare Isak aphan lun kelunji aphan hangpo, ajo ne mejang longle, kam ta juklem un-e, Jacob ason thotsi nephan chedanverlo, neli Jacob avetanlo, valun. Janmu kaching love, tuanjai karel love, Jacob angmai khan, min bansan atum si lova, kachel ngang ta lova, ka-i-as tamai ani. Hallelujah, katrang jo ta lova, trang thei ka-om ta lo. Ne tu kani thei nang min kese-om ta, malsomna kadon thei nang min kecheta ani. Hallelujah. Ajo mejang un-e, kamjok ta klem un-e. Jacob ason. Jacob ason thotsi, nephan chedanbomsi, kang un-edet roti. Neli chedan un-e, o jakong kave, kam klemji aphan, nephan nepesunglo, hirjume longji aphan, nephan patekoklo. Chepe bihek nangji, anso si chepapi, kehai bomji, ante hai pon bomji. Neli chedan le, boja kong ta ave, complain kechi aphan, nephan nephe sulo, nephan pate. Ning hang ne la isa, che-o ne le, nephan che-o toilo, nong ju me hongji aphan, sung cha thai nangji. Neli chedan le, boja kong ta ave, complain kechi aphan, nephan nephe sulo, ichu me longji aphan, nephan pate bobo. Ne nangphan o-elo, nangphan ne jabompo, nangphan inghon pompo, pusi arjulonglo, ko-an lo. Neli chedan le, boja kong ta ave, complain kechi aphan, nephan nephe sulo, ichu me longji aphan, nephan pate koklo. Ne nangphan o-elo, nangphan ne jabompo, nangphan inghon bompo, pusi arjulonglo, ko-an nephan pilo. Neli chedan le, boja kong ta ave, complain kechi aphan, nephan nephe sulo, ichu me longji aphan, nephan pate koklo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ilitum kehai kelongji aphan Arnam epesung choklo. Mo ke ilitum kehai arni nanglelo tangte, Soitan lapen asangho atum ar ke remdetpo. Ilitum Khristo asong atum kehai ponbompo. Arnam akam, Arnam alam rem-et si akam klemvoilo. Neli chemathalo, labangso crusade ke hako ko ahut Joint Pastorate apar themu lo bon pusi neli mathalo. 91, 92, 93 Joint Pastorate ahut ke mondoli asar ke bang kethom dochong. An avelo. Ajat atum ke mahang thekthelang, mahang thek setame osomar jerjer an detpo. Di, Joint Pastorate amei ahut monit arat an avelo. Setame ningkan thomkep phlikep damdet pen ke Arnam arat ilitum ahavar nangchantanglo. Pastorate isivet arum kedo amondoli ta chanri chanjailo. Arnam anong kethe sena paningve. Anong kethe kedo-an Jisu aphan pilonang. Imethang kechehokji aphan chot kalilo. Emethang ning arongsi aphan kalilo. Jisu adak atur kapeklangji aphansi labangso krus-e tebilo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ko labang Korinth asor amondoli atum aphan kaningje alam, ethe theni evet ningje kangtung. Ladak Karbi Anglong ahavar along Presbyterian mondoli keseng cheng aningkan lapen ningkan hini kethom along mathalo, amondoli ke nangklang chenglo, sen cheng chutlo, arat ta ong-e, aphuthak mondoli sar banghini bangkethom ke aning ke kangdu. Mission anta Mizoram along chevoi thuji ma pu meme anta atomon nanglelo. Athe ke laso un ahut inut banghini atum ke laso a-mission ke amethang aphan, amethang ane kapachetheji aphan bor-ilo. Lasi Joint Pastorate amei ahut setame lam chedan danlo. Setame Arnam amethang amondoli aphan japon bomsi chethan un-eset an revival nangpalelo. Lapen ajoksi kache-un-e aning do-an ke virkhang janglo. Hallelujah. Paningve setame Paul kepu ke, ne ke Paul lo, ke-e abang chotlo. Inut abang ke Apollo valo, alangli ke lang kechor abang lo. Arnam pen pete ke-e abang kechor abang thangta kali. Hallelujah. Setame Arnam pen pulotangte ke-e abang ta nong-e doji, lang kechor abang ta nong-e doji. Hallelujah. Paningve, ilitum amondoli, ilitum apastorate aphrang anat kedam bom thekji aphan, penang atum ke ke-e abang cheplang tahai. Penang Non aphu kachetong atum an kadokave thurthek asonte. Kadokave thurthek asonte mesenpo. Nazareth Jisu anung pathenang neli pupo, rat pen kadokave, Hallelujah, Amen pusi thapdunpo. Angsong anat ri cherung sinang. Nazareth Hemphu Jisu anung pathe sinang. Nazareth Jisu anung pathe sinang. Nazareth Jisu anung pathe sinang. Lun ajir lunpo, lun number 85, karjap pen. Keso ke-un-e atum kan longpo kadokave. Jisu pulo, majok ta lang ing-it lote nelong pabang sinang. Nelong pen lang kejun long abang aling ke aning arlo. Kere-en alam nangchonpo. Jut un-e kai anta liverpo. Hallelujah. Labangso Jisu avi pen kechon alam. Keso aphan me-i. Jakong kave atum aphan jakong kapedo-i. Kaphere duk atum aphan ning kangsam kelong-i. Labangso alam jun longlonang. Hallelujah. Longlonang. kardom sinang. Hallelujah, amen. Po Arnam kethe Jehovah, nangmethang aning kehang kepechun thek abang, nangli kepedor abang lo. Jehovah Jireh, nelitum along nangletanglo apotsi nangphan choro parpiklo. Hallelujah. Hala mepik kethe ahut, akejutji dokdok arni ahut, Jisu ase kethe pen hanglo. Lam kang-i ta bang ne longle pevang ra akejoi pen pajun nang. Nelitum labangso kereng alam kejun longji aphan nangli along nelitum pateboklo. Nangli kanghon ari pen nelitum aphan nang-ottanglo. Hallelujah. Arnam, non nangli angno karjapbom atum ke nangli chinilo, nangli theklonglo. Puthot nangphan choningri. Alanglitum akesung aputhak nangli ning kangsam nangpitha. Alanglitum aphan nangpamevektha. Hallelujah. Ajak atum ke akeng kekang, akeng katikok, achethe keso, aning keso, aphu keso. Paningve Nazareth a Jisu anong kepthe pen labangso alon kave apandal arum along nangli chepaklangtanglo. Nangphan choro parpik. O sining vothung ning keding abang, nelitum apap do-an ke nangli chinilo, setame nangli nelitum aphan diya-tanglo. Nelitum akeso ta nangpemetanglo. Nangphan choro parpiklo. Hallelujah. Labangso pirthe athak nelitum kedo-un ahut, ason ason akesung nangle setame, nangli helo kachepachong adim ke, nangli helo kerapdun thek abang Arnam. Arnam do-an apar nangli son to amen avelo. Muluk ahemphu jo, nangmen kangthir aphan kero pithulo. Nangdak nangtur pacheplangbomtha pusi Hemphu Jisu Khristo amen pensi nangchoardomlo. Amen. Ingni sinang. Hallelujah, amen. Apor kedambomlo. Baji nerkep ra chitin parlo. Arnam amethang chepedorbomlo. Labangso crusade aphuthak Arnam jasemet aning ingsamlo. Kadokave kachepeduk pen ajoklo. Missionary atum akachehodai pen ajoklo. Mondoli sar atum akachehodai pen ajoklo. Ilitum longri keja atum aning kachepebi pen ajoklo. Kadokave ning isipet pen ilitum chingrumlo apotsi, karjong kangthir aning ingsamjinsi nelitum along nangletanglo. Hallelujah. Hallelujah, amen. Labangso Karbi Anglong ahavar bithe bitha, nirep nitur nichi, arleng kedo-an atum karjong kangthir palongvek sinang. Soitan arum kedo pen, kaphere pen kedo atum along ning kangsam pale sinang. Hallelujah. Non setame karjong kangthir akethe-ang pen itum aning pekartanglo. Non ke i-arje ta prektanglo. Hallelujah. I-arje kelang mesen ason theklonglo. Athe ke ilitum ning arong apotlo. Ilitum aning arlo karjong kangthir nangdotanglo apotsi Arnam Ilitum along chedosi aning hangbomlo. Ko-an ning aronglo ma. Arnam along ke reng-et kang klemvoi. Monit aning kamatha ta chinithek. Karjong lapen ok angsi anta bahak thek. Hallelujah. Lasonthot arisi avelo. Lasi nanglitum akeso anta Arnam alam pensi nangli pamelo. Arnam alam pensi nanglitum klem setame. Keng katekok atum setame. Ari kekang atum setame. Arnam alam pen kehai unveklo. Arnam alam pen un-eson avelo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lasi mondoli ning isipet pen dolonang. 113 alun, Hemphu amondoli alun, Arnam ne kepi aniyom. Ete teni vet nangboksis thubo. Te ke ne dak vangtong thekthe tahai non pen apar ke. Dei, vangthu tahai, vangthu thekthe tahai. I arta kelak pen ke un-edet tahai. Seta Abraham along ta ningkan pharo anta Arnam cheklang lote unbomsi. Ne un-e pu ke ne pu ingtungte. Arnam amen pen ke ajat ta unlo. Hallelujah, amen. Non an chusi dokdok ahut Metakhet along crusade kedosi aphan nanghanglo. Arnisi Silchar along kesang aningve ta Synod Rescue Home along hithi arui crusade nanghanglo. O neke Karbi Anglong kedamji aphan non Silchar si do pu. O, netum dorkar piklo le pulo. Metakhet atum ta lasonlo. Lasi Arnam pen ke un-e akam avelo. Arnam pen ilitum haibompo. Pirthe aphan ilitum haiponbomlonang. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Labangso alun, Hemphu amondoli pu alun ke, ate-ot asur lok ke, 87 aningkan nening arlo dolo. Alamthe ketokji aphan, khei alun tong ne tokji ma. Okarjang risomar aning kechedok alun ason tong ne tokji ma pu chemathalo. Lapsong. Setame apot isivet ta ne tok thekthedetlo. Asur pen kamilaiji alamthe neli longdun thekthedetlo. Ladet pen 88 aningkan, ningkan kangthi missionary training dolo. Asur abang ke neling arlo mekjanglo. Nelining aklong hapu ansi dukbom langbom, neli chetengnedet tanglo. Setame 91 aningkan, Sariajan along kedoji aphan, nelitum kenangsot oso melang kevang un ahut. Batai isi aphong kirja kedun pen, kardom ahem ke phelang ahem, arpong ta chek lapen kopilo kecho, karlu di, karlu si chulo. La ketheklong pen Hemphu amondoli pu halaso aningkan nelining arlo Arnam nangkepi, ning arlo along me kejangtang asur ate-ot ke nangthur nangchonsi, labangso alun Arnam pensi nangtok. Hallelujah. Kethe kebi do-an elongpet chingrumlo. Ahoi ave. Longraplo. Kopilo kelongrap? Arnam adak atur akeme ilitum longraplo. Alangli det longlo, ne longle pu avelo. Kadokave, hallelujah. Arnam adak atur ilitum longraplo. Kalima. Arnam adak atur ilitum longraplo. Te kethe kebi do-an elongpet chingrumsi, Non mondoli ave te nangli lapen nelitum ke jalan bo, jalan lelo. Ingni ra prelo. Pandal isivet arum along Jehovah non pathe rap un-edetji. Tebon setame elongpet ilitum chingrumlo. Longrap Hemphu adak atur hirjume ateri boidet aphan paisong. Non aphrang kengphu kapatong atum ke, nanglitum aphan ke mondoli ke paisong. Nanglitum aphan kaiketa labangso mondoli ke paisong kethir cheplangpo. Soitan pen kachedan un ahut mondoli arlo nanglitum dothiplo tangte soitan aphan chehai unji. Hallelujah. O nanglitum arecho, la nangdovan kangthir athak, me ason nangcheklang thunon. Hala Baal montri atum pen, Elijah montri inutvet, Baal montri atum bang pharo phli ra phokep kachedan un ahut, Baal montri atum ke, Moab Baal aphan kangduk atum ke, jasemet Baal aphan hanglo. Labangso dovan athak athok me kechoji aphan Elijah abang, nanglitum ase bihek tahai, se pathenon, se pathenon, nanglitum a-Baal abang ke nane jui damlo rokom, me janglotlo rokom. Ase kethe pen hangtha pulo, un an ase kethe pen hanglo. Ari along ingchin pen osi avi pebulo. La-an setame alanglitum adovan along athok kebi ke me choche ingsamrilo. Lasi aphi ke, hallelujah, hallelujah, inutvet amontri Elijah abang sining langdam langsi, O Jehovah Arnam, pini langtha, Baal aphan kangduk a-priest atum bang pharo phli sose atum ke, alanglitum kerimbom Arnam aphan hangsi, alanglitum dovan athak kebi athok ajir ke me chochesi, nang ke alanglitum amek angden pen kereng-et Arnam lo pu kachini thekji aphan sining pen me nangpehir ra, labangso athok an ke nangchotha pon. Menmen sining pen me nanghirsi, dovan kangthir athak nangcho-etlo. O nanglitum Arnam, la nangdovan athak me ason nangcheklang thunon. Nang mondoli atum isipet kedoji aphan, janon karjong kangthir pen, laso alun ke neli kethek pen kabonda kali. Ate-ot asur an vesi Arnam nelong pitekanglo. Alamthe ke karjong kangthir pensi nangthanlo. Hallelujah. Lasi labangso Karbi Anglong ke apisi amondoli ke Arnam akarjong kangthir pen nangjalimpo. Ilitum dambompo, keja atum akere pen kali, Arnam agyan pen mondoli dambompo, keja atum aphan gyan pipo, mondoli keja atum ta Arnam pen gyan longlelo tangte, enene mondoli sar di. Setame Arnam pen kechokche ta gyan pilo. Rat atum aphan kejalim thek agyan, Solomon along kepi agyan anta alanglitum aphan Arnam pilo, rat atum aphan japonlo. Lasi mondoli ning isipet pen damlonang, ikeso ta medetji, ining kelak ta medetji. Lam kethan tang an aphuthak Arnam ahirjume pepedonang. Amen. Kadokave aphan kardom pilo, penap chekak tahai. Ajat setame pirthe athak chetongthu thekthe seta ha sining hem reng me.